Біз фермер қожалары ба, башқа декан қожаларында шартамамыз бар. Өздері ешірген мақсатты бері келіп, оптым сатады. Мана, масалан, сабзы, картушка, пияз, вахказа. Ондан ташқары, сауда іштеп шықарыш фермаларында шартамамыз бар, қандалат мақсуларында, қаса шағарда көп, ұшыларында шартамамыз бар, шу бойынша оптым сатады. Сосон туманының Чироқшыға яқын болған құдудыда Самарқанд вилоятыдан хам унча узақ болмаған қысымыда жойлашкен Алатуын дейхон базары масулият чекленген жамияты азауқат ва дейхончілік, полыз мақсатлары. Қалы берса бұндан ташқары кейім кечеклер бұрын хам сауда қылышке ақсаслаштырылген. Умуман алғанда қар турдаги бұйым ва мақсатлары бұран харидарларыны жалп етіп келеткен умуми майданы 1,5 гектар келедген ұшбу базар хафтаның фақат жума күні фаулиятын юртады. Енді хаптасыға бір көткізгенім сабабы Бізді қышта жәлі ішеміз, қышта жәлі асан біздегі деқаншылығы бұна шығынлады, чарбашылығы деқаншылығы. О деқан қаптаның қар күні базарға барышқа имкәниеті о масулат іштірады. Аз ауқат масулатты, чара масулат іштірады. Шынықтайда сапқалықты біз шында қиғамыз. Яна берді қышлаларды арасы 4, 5, 6, 10, 20 километр. Оның кеп кетші бар, хамма таманық сапқалық бір күн яқшы болы япты. Базарға нафақат Қашқадарияның алыс құдудылары. Шу бұлан бір қаторда Самарқанд вилоятыдан хам юк машинелерді дейхонлар етіштірген мақсатларыны алып келішіп, сауда қылышады. Анвар Маматқұлов хам Самарқандның Бұлыңғыр тұмандан 2 тоннадан артық картошка, пияз ба сабзават мақсатлар бұлан келді. Мен әзіргеше, ярымыны сатып болды. Насыпса базар түгегенше, яна сатып боламыз. Бұл Алатын базар, зәкетті базар, бәрекетлі базар. Koson tumanining Sayyod qishlog'ilik 62 yoshli To'lqin Qodirov esa 200 ga yaqin archa va sasna ko'chatlarini olib kelgan. Atrofga ko'rk beradigan bu ko'chatlarni yetishtirishni asl tog'asidan o'rgangan To'lqin aka Alatun bozorga birinchi marta kelishiga qaramay, savdosi barordan keldi. Buni xaridorlari juda ko'p. Biz bu archani 1972 yildan boshlab bizni To'xtayib Norqurbon degan bir urush veterani mana shuni Сасынаны, кейін түйәні, түйә сасына кейін, түйә кәнфарт машуланы етіштіріп, сатады. 40 елден бері қышылағда машуланы етіштіріп сатамыз. 1995 елді ташкел тапкен маскүр базарда 700-ден артық азауқат ва дейхончілік. 300-ге яқын кейім кечекілер үшін сауда орынлары мағжуд. 1500 чарбаға мөлжелленген мал базары есі яқында құрып, файдынашке тапшырылды. Har bozorli haftali narsalarimizni olamiz. Arzon, yaxshi bu bozor. Boshqa bozorlarga borsangiz, chabi sholg'om ham go'sht ham aralashib yotadi. Bozorda hammasi alohida joy-joyida turibdi. Buni aralash yo'q. Go'sht bozor bo'lak, oziq-ovqat bozori bo'lak. Hammasi bo'lak-bo'lak. Bozorni aylanar ekansiz, mahsulotlar tartibsiz ravishda qorishib ketmagan. Go'sht uchun, meva-sabzavot hamda poliz mahsulotlari uchun alohida maxsus joylar hozirlab qo'yilgan. Umuman olganda, bozorning ana shunday to'kinligi aholining farovon va to'q yashashini ta'minlaydi.